Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng, rami lagi situ, terima kasih banyak. Kok ado kato-kato kami salah di dalam pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Iyo model tu, Pak, Bu. Iyo. Kutang wak sabagai hamba Allah bausaho. Awak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.